Chanchin thak lâkkhawm a masan a thupite. Manipur sorkar in a la guanggalna ah a nasep danteu haw ziak ah Best Performing Small State in Governance dong. Imphal East chuleh West ah District Administration leh District Level Officerte kikâl ah interaction program khat tuni in mang. Poppy mu kg 202 leh drug siamna kimang chemical chuleh thildang Bishnupur Police team khat in a man hi tin Bishnupur District SP Hopson Sapam in a gen hi. Vahui TV Vaiphei News entute zosia Mary Suantak in chibai ka hung bûk hi. Chanchin a kim zaw'n a la ngaikhawm hitiu. Manipur sorkar in a la guanggalna ah a nasep danteu haw ziak ah Today Group in survey a bawl dungzui ah BJP in Manipur sorkarte kiang ah Best Performing Small State in Governance hina a hung piak ziak un Chief Minister N Biren in kipâkthu a phuangdok hi. India Today Group in Best Performing Small State in Governance a hung piak uh hi Chief Minister N Biren in kipâkthu a genna ah chun Manipur vaihawmtute'n mun chuam chuam section a pat umte tawh kipumkhatna leh kithuhettuana thilphate tunsak thei Go to Hills, Go to Village, Mitamgi Numit, Hill Leaders Day, CM Da Haisi tite ti leh thil chuam chuam scheme bangjat a hem a la kibawl hi. Zia scheme a pat i phatchuampiu a pat a sunglam hi henla a pawlam tiang ah mipite hetthei ding ah tunsak theina ding ah panlatute zosia chung ah nang uh jal ahi tin Chief Minister N Biren in a gen hi. Inconsistent with the Honorable Prime Minister Narendra Modi ji commitment to the causes of the farmers, my government has strived hard to create an agri-driven economy in Manipur. It is heartening to see that our efforts have reflected in Manipur's emergence as the most improved state in agriculture. It is easy to declare policies and a program, but the bigger challenge is to take the real benefit to every household. That is the reason service delivery has been one of our key focus area. I believe the ultimate barometers of governance is the satisfaction level of the citizen. That Manipur has been found to be the best performing state in governance is a testimony that our government has been moving in the right direction. Imphal East chuleh West ah District Administration in a guanggal Manipur ah Governor La Ganesan in district pani umte tawh District Level Officerte kikâl ah interaction program khat tuni in Manipur University Centenary Hall mun in a la mang ui. Zia hun kimatna ah chun Vice Chancellor Professor Naorem Lokendra, Kangla Mei ah President Ima Leirik Leima, Dhyan Chand Awardee L Anita Chanu leh Arjuna Award a la dong boxer L Sarita te'n a la uap uh ahi. Chief Guest a pang Governor La Ganesan in a gen a, Manipur a pat mun chuam chuam chia in i hindan uh leh i umdanteu hi i latsak thei uh hi ka doi lam tak ahi. Tu tiang ah hin thingtâng district paguk leh phaicham ah district pathumte ka ve tha tai tin a gen hi. Tak ah chu ka thil mu thak khat chu ahileh Manipur ah hin thil het be ding tamtak ka nei hi tin a gen hi. A gen be kitna ah chun Manipur hi lampi chungchâng ah hin i lampiteu hi a tamzaw kêk let be dingin panla hitiu. Tu tu ah i chênnau hi gam hi highway chuleh national highwayte hi kum ni kum thum zo nung leh thil thak leh mun nuam tak hung hi thei ding ahi tin Governor La Ganesan in a gen hi. India, proudly that our country is the most democratic country. Very unfortunately, Manipur, few people, is an exception actually. Exception proves the rule. In general, people have accepted the constitution. We are democratic. We are peace loving. Even then, a small section, they are working against the constitution. Of course, the state government as well as the central government, they are watchful. But I seek the cooperation of the entire public. Yesterday, I went to a place, I don't want to mention the name of the place. They came with a memoranda, demand. Of course, genuine demand. The second demand is, in that particular area, public place, there is no compound wall. So they wanted the governor should help money, ask the state government to do something for this, to construct a compound wall. Then, of course, the DC also was with me at that time. I said, "You want compound wall, but you don't want fencing our border." Poppy mu kg 202 leh drug siamna kimang chemical chuleh thildang Bishnupur Police team khat in a man hi tin Bishnupur District SP Hopson Sapam in a gen hi. Moirang Police Station sung ah um Kwakta Municipal Ward number 3 ah khamthei thil siamna in khat kipat in poppy mu kg 202 leh drug siamna van matchah chemical leh thil dang dang Bishnupur Commando leh police team kithua in a mandok hi tin Bishnupur District SP in a puangdok hi. Van kimante hi thuthak lakhawm mite mai ah SP chun hitin a puang hi. District Police in khamthei thil a kisiam hi ti thu a het in, zani dak 5 leh kimvel in Moirang Police, Phougakchao Ikhai Police leh Bishnupur Commando kithua in Kwakta Municipal Ward number 3 a um Mohammad Janab alias Babul kitipa chu a in a va hawl in police raid a hin Boryangbi Awang kipat Mohammad Nawaz Khan Singamayum kum 25, a pa Tayyeb Ali a mat uh tawh kiton in poppy mu leh chemical hydrogen peroxide litre 800, thik plate 136 leh weight machine khat, stand fan tite matdaw ahi. Bishnupur District, Bishnupur SP in hitin a gen be hi. A kiman Mohammad Nawaz Khan hi Mohammad Janab nulampa ahi. A kigenpa hi a chung ah dan tawh kituak ah case bawlna ding Moirang Police in pan a la tai. War on drugs tawh kisai ah commando leh policete nasep hi a pachat um thu le a gen hi. ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ mission, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ war against drugꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯁꯤ achievement ꯇꯥꯟꯕꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ War on drugs ꯍꯥꯏꯕ mission ꯑꯁꯤ drugꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯊꯠꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯒꯤ police personnelꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯇꯪ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ District Level Special KCC Campaign masapen zani Thoubal ah Mini Secretariat Complex ah Manipur Government Joint Director District Veterinary Office Thoubal vaisaina in pat a la hi. Campaign patna ah Chief Guest Thoubal DC Ahanthem Subhas in hitin a gen hi. KCC loan hi loan phachuam tak ahi ziakin, zia loan hi mangcha in i gam ah sumkolveina lam ah khantona siam hitiu. Chuleh zia loan hi keima ngei in ensui ding ka hi. Applicant zosia in a mu thei ding ngaitua hintin, a ziak umlo ah reject bawl hilo ding ahi. Zia campaign hi tha thum sung district sung mun chuam chuam ah chiapi hi ding ahi. Zia ziak a hin lo bawl mite'n zia campaign ah hung pang ah phatchuampi dingin DC in a chial hi. ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯣꯟꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩꯗꯣ, ꯑꯩ personally monitor ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯣꯟꯁꯦ reject ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ levelꯗ ꯄꯨꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯩꯒꯤ levelꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯥꯡ Mizoram Presbyterian Church Synod Christian Khanglai Pawl Lamka Pastor Bial in tuni October 27, kum 2021 zinglam dak 6 leh kim a pat dak 8 kikâl sung Lamka khawsung cleanliness drive a la nei ui. Zia hun kimatna hin bialtu Pastor Reverend Jama in thucha gen ah thiangthona hi Pathian na chi khat ahi dan thu gen in pauchapna in drive chu a la pan uh ahi. Cleanliness drive hi Lamka kochuam biakin mun ah kipat kipandok in Red Cross Road, New Bazar, Thangjam Road ah nei in Hill Town biakin mun ah zaw ahi. Lamka Pastor Bial sung ah KKP branch panga a pat khanglai 35 vel chiakhawm in cleanliness drive lawting tak ah a nei zaw uh ahi. Vaiphei sung â ding ah la phuak thiam leh la sa thiam ah minthang ma ma Pu S.N. Thanga kum 54 chu zani in a chênna mun Lamka Headquarter Veng mun in a la mawliam ta ahi. Ama hin cha pawsal pani tawh numei pakhat a hing a, chuleh ama hi insung lam ah pa khat hina mawpuak bep hilo in Vaiphei Artist Associationte â dingin le khuampi poimaw tak in a la pang zing hi. Ama umlona chung ah hin thawmhau um a kisak leh sunpina thu Vahui TV lam ah kipat in a phuang uh ahi. Hinkhua mat dan a dang, lungzin na sit lei gam a hin. Lungdi. Zillai Eastern Block in 2021 to 23 term vaipo ding kitelna election tuni Solam Vaiphei khua ah a la nei uh ahi. Upa S Damlin, Chief Election Commissioner Pu Boicha leh Pu Lianminthang te'n Election Commissioner tawh Pu Dr. S Kamminlun, Observer, Zillai General Headquarter te a pat in a nei a la hiu. Zia kitelna hun ah chun President dingin Pu Joel chuleh Vice President dingin Pu Mangpite teltin ahiu. Executive Members dingte Lin Johnson, Samuel, Lalinmang, Sonlin, Thanglalsiam, Lalchungte teltin ahiu. Eastern VPC President Pu Nekthindam leh Cabinet Memberte leh khawtin hausa chuam chuamte'n a la uap ban un Reverend S Kumar B Phainuam, Pastor bialtu in pauchap piakna leh maljawl dot piakna nei in hun a la mang uh ahi. Sagolband Assembly Constituency ah ding gua mi khat kum 4 leh kim a imu nung in hung khanglo hi tin MLA RK Imo in a puangdok hi. Zia thu hi Sagolband Constituency Progressive Committee vaisaina nuai ah Amudon Akham Leikai leh Lourembi Leirek Youth chuleh Women Committee in a guanggal election tawh kisai program khat Sagolband Tera Amudon Community Hall ah zani kimang hun ah a gen ahi. RK Imo in hitin a gen hi, democracy gam ah mipi puitu tel hi mipi mawpuakna a lian hi. Kum 5 sung ah khatvei chau a um ahi ziakin mipi'n i right uh diktak in mang hitiu. Constituency sung ah kum phabep masang ah kipat khantona um haw hi mi zosia'n a hei. Khantona lam in Sagolband hi a masa lam in a pang kit tai tin a gen hi. ꯍꯌꯦꯡ vote ꯊꯥꯗꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ voteꯁꯦ ꯅꯛꯁꯟꯅ ꯐꯪꯉꯛꯑꯕ, ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯦꯠꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ MLA RK ꯏꯃꯣ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯒꯣꯜꯕꯟꯗꯤ ꯊꯥ 5-6 ꯈꯛꯇꯪ vote ꯈꯣꯝꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ, ꯆꯍꯤ 5 ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯒꯣꯜꯕꯟꯁꯦ ꯑꯥ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯗꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ candidate MLAꯗꯣ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯒꯣꯜꯕꯟ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯍꯤ 5 ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯕ candidateꯇꯣ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯒꯣꯜꯕꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯗ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯞꯇꯕ ꯖꯒꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜꯕꯟ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕꯁꯦ꯫ Heirok Assembly Constituency ah Nongpok Sekmai ah um Universal Friendship Organisation, UFO Headquarter Number 1 mun ah Ibothou Pakhangba ho in i gam ah muanna leh chamna a um theina ding hun khat mat ahi. Zia hun ah Chief Guest Minister lui Moirangthem Oken in hitin a gen hi: Hotu masate'n a la doi gual uh, ei uh tu leh chate'n Manipur ah muanna leh chamna um theina ding ah pan la khawm hitiu. Meitei gam hi beikhana tin satjal a la kisiam ahi. Election ah gualzawna ka chan ahileh a kigente hi seppi tinna ding ah pan la ding ka hi. Tu ah pangte ahiu leh a tamzaw hi a hun hun bep â ding ah thugen thiam mai mai ahiu. Ziate haw hi kitelpina in telkai kit ta puai tiu tin Oken in a gen hi. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯪꯖꯔꯝꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ, ꯂꯩꯔꯤꯕ member ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯤꯛꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯟ ꯊꯝꯖꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯆꯥꯊꯣꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ, ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯥꯞꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ, ꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯪꯂꯦꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯩꯔꯣꯛ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ꯫ Zia program ah hin Heirok Block Congress Committee, HBCC lawi upate'n hun chiasa ah kipat satjal khantona ding ah pan la zing Heirok AC Congress candidate Oken a kai kitna ding ah pan la khawm hitiu tin a puangdok ui. A chia ta ni 5 ni in Delhi Police Special Cell khat in Interstate Drug Cartel kingpin ah ginchat Manipur Police Constable khat a man tau. Delhi Police in a mat ahileh Mohammad Kasim Ali ahi. Ama hi CCpur District ah kipat a mat uh ahi. Ama hi crore tamtak man drug state dang ah supply bawl sek ahi. Delhi Police Special Cell in ama tawh a mat khawm uh a kithuapi mi ni Iqbal Khan leh Muhammad Ishaq hi tukum July tha kipat a hun kansui pat uh ahi tai. Amau kipat dangka lakh 40 vel man ding kg 10 number 4 tawh a mat khawm uh ahi. Ali hin Manipur kipat heroin number 4 hi Guwahati, Siliguri, Darjeeling, Malda, West Bengal, Uttar Pradesh leh Delhi NCR ti Mumbai ah thot sek ahi tin Deputy Commissioner of Police Special Cell Ranjan Singh in a gen hi. Ali hi zani court ah pui ahi zaw in ni 10 police custody ah um dingin mat ahi tai. Thuginchat um tak khat ahi ziak un, khat a het ziak un Delhi Police khat Manipur ah hung in Ali a hung mat uh ahi. Mizoram ah Aizawl kipat sualam kilometer 126 vel i chia leh Myanmar sung ah epicenter hi in zani dâk 5 minute 15 in Manipur huap in sualam state munte in lin a ling hi. National Centre for Seismology in report a piak dan in Richter scale 6.1 tung lin ling chun Manipur, Mizoram, Tripura, Assam, West Bengal munte a suling hi. Lin ling epicenter hi Mizoram ah Thenzawl district ah kipat sualam kilometer 73 lam gamla mun ah leinuai kilometer 12 sung ah kipan ahi, hi in a kigen hi. Khawvel pumpi in a tuak COVID-19 natna ah kipat kivenbitna ding ah mimal in i bawl thei thilte haw ngaikhawk thak ah bawl chiat dingin Vahui TV lam ah kipat in i kichial uh ahi. Ziate chu ahileh face mask bawl zing ding, khat le khat feet 6 kikâl ah um ding, mai, mit, khut sawp theng zing ding, chuleh COVID damdawi kikâp thei zosia kikâp ah natna kipat dam leh bit tak in um chiat guai tiu. A vêl ah a thupite. Manipur sorkar in a la guanggalna ah a nasep danteu haw ziak ah Best Performing Small State in Governance dong. Imphal East chuleh West ah District Administration leh District Level Officerte kikâl ah interaction program khat tuni in mang. Poppy mu kg 202 leh drug siamna kimang chemical chuleh thildang Bishnupur Police team khat in a man hi tin Bishnupur District SP Hopson Sapam in a gen hi. Tuni â dingin Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai, entute zosia la leng un mangpha.